Marula-hula kita tutu madok mauliate tu adoban yamata na martua di bata. Dina didongani dohita sian nama muka sahantro di nama gujungi ulaonta pala di bagasan sadarion. Ima tutu nama mongol di bagasi bagadik dua anak kami parumain nami dohon pahungu nami di bagasan sadarion. Jalanan kita kas do tutu di pernakok di mataniari dibuhai do tutu marhiti-hiti ulaun lihuria asa damok matutu sama mirokon di panditai asal giat matutu debata jahuba marhiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus nama dongani anak kami parumain nami dohon pahuku nami imatu di bagasong asal giat tutu di pasu-pasu Tuhan ma nasida jala pos rohanami di sudi ulauni lamar las di roha kita apala di bagasat tikion jala sokonima di hamuna saluna mataraja do inata sori pada lumobi ma di hamu raja di ula-ula nami tulang nami raja nami dinasogok di haroromuna tutakas do di hilala rohanami diakana tulang nami di gutiro ima boras sipiritondi Pirma poki bahul-bahul matutu pansalongan. Pirma todi di anak to parumain nami nak pahok nami. Lucu-lucu atau di nasida nangaka panamotan. Jangan nakir raja nami di pasahat tamudo idahan nalas kehodik isi tio-tio. Tambah balas liroha di anak to di parumain nami nanti pahok nami. Tujuan ni arion. Jangan dik isi mudur-mudur do itu tuh. Asarat mudur nasida tu dolok. Dapotan ima papagana loma ram nasida tutoruan dapotan mual nadio asal gian matutu di pasu-pasu munai ima na pinasaha mo si pangaroni pamurnas kuda di saudara tubuhi lamana bay hari pasok may dianak no di parumain nami nang di bahupunami nang dihami saluluk na raja nami martabata badulas di rohanami di pasahan tamudo ima ulos si gajang prabu asa gajang mabarita gabi gajang mabarita horas bikion ketujuluan di arion duk di mongoti anak kami do parumain nami pahuku nami bagas nasidon asal giat ditabaya mata di bataha ipaso do gajang umur di nasida jala ulos si torong rabu mai tutu asal tutorong mama akapat sariak pacamotan lumumi makti tutorong di pinopar di anak kami nang di parumain nami tujuluan di arion raja nami tuk somoni pedakin dia kasih pangan do sinumun na mo ka sa hatani asaro kono nami si titi masih ompa hodong lais di rumah tuk so di masih pangan do sinumoni avanta di batana na manggohi paso-pasona jana di bagasan sadario tutudu kasih kong betaulahon ima adat nama mamoti bagas si bagatik tua anak kami marpagiduan kita saluhut si sada petangiang dala si sada pagiduan asal giat tutu bagas ni anak na parumain namion do pahupun namion hot mau tutu di batuna tugu mau ratong di hati kacingna riang-riang mau ratong di tarukna asa makiap sian na daw madu sian na jolok dia kapanggabiyak perhorasan akan dauli na din kasi pasahaton niya mata na martua di bata di anak kami do parumain nami tujuluan niya yong asang dia matutu hasorangan niya anak kasorangan di buru pajaluan di sangat pajaluan di tua mabagaso tujuluan niya yong di ngono di ima anak kami dohot parumain nami nang pahuku nami jala inganan pertangyangan mau rotong dia kasaluhut kumuan lumbowi nang dia kahulia bayano di anak kami dohot parumain nami tujuluan ni arion jala raja nami apala di bagasat tikyon nunga tumbar liat tamu pasahaton hata nauli jala nunga tumris sobat namenagu di pasahaton aka pasu-pasu gabi pasu-pasu horasi tangiang tua mata martua di bata asal dia mantong dapat masuk menirokon di tua-tua di anak kami do parumain nami nang pahuk nami iko main kiri-kiri tulung kaya tong rata-rata hata bangga dia perhorasan na pinasahan nga buat mata raja do inata sorry pada saya bahasa uto na tong mata na martua di bata asal puang mahata na uli puang mahata na ringan asal dapat masuk menirokon di tua-tua turtui na duhur tiyo-tiyoin na nalote. Hata bangga dia perhorasan tau pinasahan yang mantara dan tinata sore pada. Lumur dia tuh kamu ulah nami.
saya ulang mengubah si kama yang go mose asal na 10 itu maju mari 10 atau panggabian perhorasa nih apun ni anak kami baru main nami doh hukunami mari hot atong matong atungan ijadu sahat-sahat di sore masahat matu botean nung masahat beta ulah ima nama mengikuti bagas sebagai ditua anak kami baru main nami doh hukunami sahat mana sila tu panggabian sahat matu perhorasa jala tontong ma di dongan Tuhan. Sidong pun lima bang aku siang kami pola 50 gabe ma jala horas. 5